À l'entrée de la ville, où les routes se séparent, là où le bitume ondule comme un vieux buvard, le rond-point des pèlerins tourne sa ronde infinie, sous le ciel de Saintonge, entre pluie éclaircie. Au centre du manège, sculpté dans le silence, ils sont quelques-uns à figer leur errance, le bâton à la main, la besace sur le flanc, immobile gardien, au regard bienveillant. Et il pointe du doigt vers le haut de la colline, l'hôpital des pèlerins, sa carcasse divine, ce vieux porche de pierre où les siècles ont dormi, où le marcheur lassé trouvait un toit d'amis. Leurs index sont des flèches, des rayons de lumière qui guident les errants vers la fin des prières. De la route bruyante au silence des voûtes, ils montrent le repos qui dissipe les doutes. Les voitures défilent, les camions grondent et passent. Personne ne lève les yeux vers ces figures de glace. Pourtant d'un geste fier, il désigne le sanctuaire, ce vestige médiéval, ce vieux port de terre. Sous les arcades sombres où les tags se mélangent, aux souvenirs des moines et au souffle des anges, l'hôpital attend seul, fier de son héritage, pendant que sur le rond-point on tourne une autre page. C'est un dialogue muet entre hier et demain, entre le pneu qui siffle et le vieux parchemin. Ils ne disent pas va-t'en, ils ne disent pas c'est loin, ils disent regarde là-haut, c'est là le vrai témoin. Que tu viennes de Sainte ou que tu montes de Blaye, leurs silhouettes de pierre n'ont jamais de faille. Même quand la nuit tombe et que les phares les balaient, leurs doigts restent tendus vers ce palais de paix. Ils rappellent oppressés, au roi de la vitesse, qu'un jour il faudra bien poser sa maladresse et trouver comme jadis sous le grand porche ouvert la chaleur d'un abri au milieu de l'hiver. Et il pointe du doigt vers le haut de la colline, l'hôpital des pèlerins, sa carcasse divine, ce vieux porche de pierre où les siècles